Woody Wys yn hir tuag at Rafael. Penniad Burke sydd at Pritchard. Pritchard sy'n mewn at Kirkhoff. Canfod Rafael yn y cwrs Cosby. Rafael yn trio creu lle iddo fo'i hun. Yn canfod Crôl. A prif sgoriwr Pen-y-bont yn canfod y rwyd. Ychydig dros 10 munud wedi mynd a'r cyfle gwirioneddol cyntaf. Mae'r naill dîm neu'r llall wedi gael. Belen adlamu mlaen at Robles at Edwards. Callum Edwards, im cweit yn gallu chyrraedd i. Cyn Owen. Canfod Crôl. James Crôl. Nôl at Cyn Owen. Owen yn croesi troma! A penniad Mael Davies yn syth at Joel Torrance. Tafod Owen. Canfod Rafael ar draws y cae. At Mark Little. Canfod Owen Pritchard. Pritchard unwaith eto. Troi yn gelfydd. Canfod Kirkhoff, Gabe Kirkhoff. Symudiad da hwn. Bel yn ôl at Pritchard. A fe gymerodd yr ergydwiriad. A fe dynodd hynny lawer o'r nerth oddi ar yr ymdrech. Mae'n i mewn i 5 munud ola yr hanner cynta. Mendes efo'r gig gornel unwaith eto. Penniad Pete! Doedd hi ddim yn bell. Capten y Bala, gododd ucha. Davies yn methu reoli. Alan glirio, Malkin ar draws y cae at Callum Edwards. Digonad o le ganddo fo. Callum Edwards yn torri tu mewn. Yn codi'r bel ar draws at Malkin. Wel, oedd o'n syniad da. Ond Malkin, im cweit digon sydyn i gyrraedd no. Bel yn ôl rwan at Callum Edwards ar ochr y cwrs Cosby. Louis Robles! A Malkin ar yr ail gyfla yn dod ar ymwelwyr yn gyfartal. O fe safodd am ddiffyn Pen-y-bont yn stond am eiliad. A fe fanteisiodd y Bala. Penad Carbo troma ar draws at Mendes. Ben Woolham. Mae'n erwa o le tu allan iddo fo. Woolham o bell! Oedd honna yn ymdrech dda, oedd hi ar y targed, a fe losgodd i fysedd Adam Prysbeck. Awr wedi mynd ym Pen-y-bont, cic gonel gyntaf tîm cartra. Owen Pritchard! A'i ergyd o! Yn adlamu mewn heibio i Joel Torrance. O ryw drio i lwc nath o ochr y cwrt Cosby. A mae Pen-y-bont wedi mynd yn ôl ar y blaen. Cyfla i'r ymwelwyr dorri. Robles. Nôl at Lysana Mendes. Codi ben. Crymanu'r bel tuag at y postyn Kevin! A penniad Malkin yn canfod yr hwyd. Ond oedd y blaenwr tal yn cam sefyll. Mendes. Mlaen at Robles. Penniad bach celfydd at Aaron Edwards. Y sodliad at Malkin! Gwych. Symudiad rhagorol gan y Bala i lawr yr ochr chwith. A Joe Malkin yn sgorio i ail y pnawn 'ma. Rafael yn cael ei droed i mewn. A'r bel yn disgyn i Crôl. James Crôl yn taro'r postyn. A fe darodd o hi'n dda, James Crôl, ar ôl cymryd i amser. A Joel Torrance wedi giro. Cyn Owen ar draws y cae, erwa o le gan Mael Davies ar yr hanner foli, i mewn i cwrt Cosby! A mae James Crôl wedi hennill i'r tîm cartra. Doedd o ddim yn cam sefyll, ond ar ôl 4 munud a hanner dros y 90, oedd blaenwr Pen-y-bont yn y lle iawn, ar yr amser iawn.